Балаҕан ыйын 13 күнүттэн Россия үрдүнэн бул быраабылатыгар уларыйыы киирдэ. Ол курдук саҥа пууҥҥа сурулларынан булчут туйахтаах уонна эһэҕэ көҥүл ылбыт сиригэр булдун туһунан билиэтээһини оҥорор буолуохтаах. Маны сэргэ көрүллүбүт болдьох иһигэр инспектордарга тиэрдиэхтээх. Кэмигэр туттарбат түгэнигэр административнай эппиэтинэс олохтонор, булчуттарга ыстыраап сууммата 5 мөһөхтөн 4 тыһыынчаҕа диэри быһылынна. Туйахтаах уонна эһэни бултуурга 10 күн буолар туйахтаах кыылга. Онтон атын көрүҥҥэ сүүрбэх ону киһигэр ол отчуоккун биэриэхтээххин. Холобура ол отчуоккун биэрбэт буоллаххына, бул быраабылатын кэһиитин туһунан административное правонарушение буолар. Уонна холобура бултаан бараҥҥыт до первичной обработки разрешениеҕа көҥүлгэ бул көҥүлүгэр бултаабытын туһунан отметка туруоруохтаах. Билигин бурдук хомурууну үгэнэ былырыын сайын айылҕа барытын анаабыт курдук бурдук үүнэр кэмигэр итийбит, сиик көрдүүр кэмигэр ардаабыт буоллаҕына, быйыл олус кураан буолла. Хаҥаластан Уйбаан Уйгурап сюжетыгар көрүҥ. Кыһыл Үрүйэҕэ бурдук бааһынатыгар Роман Куприянов салайар Хачыгаат тыа хаһаайыстыбатын производствоны кооперативыгар тиийэбит. Биһигини кытта улуус тыатын хаһаайыстыбатын департаменын главнай агронома Александра Васильевна Епифанцева сырытта уонна быйылгы үүнүү туһунан маннык сырдатта. Бүгүн күҥҥэ хортуоппуйбут үүнүүтэ хомуура бүттэ. Оннуттан үүнүүтэ 66-лыы диэн буолла. Тоол да гыннар сорох хаһаайыстыбалар сүүстүү, сүүс сүүрбэлии сентнери ыллылар. Онуттан билигин хаппыыста быһыыта буолан эрэр. Онуттан бүгүн күҥҥэ бурдук хомуура уосайа улахан аҥаара хеттон бырыһына уже бүттэ диэххэ наада. Онуттан бу СХПК Качкат Купьянов Роман Михайлович уже сүүрбэччэ сыл үлэлээбит түмүгэ ити билигин күҥҥэ кини икки комбайны үлэлии сылдьар. Эби туоҕа эбиэһэрэ хаалла, ячменнээх пшеницата бүттэ. Онтутуттан сэттэлиини алталыын ылла, ортотунан диэххэ наада. Оттон бу эбиэһэ үчүгэй соҕус, онон аҕыстыны ылара буолуо. Эбиэс быйылгы кураан дьыл диэтэххэ, бэркэ тахсыбыт бааһынатыгар муора хараабылларын курдук икки вектор хамаайыннар долгуһута усталлар, бурдук хомуйаллар. Санаабыт санаатын туруорутунан этинэр, үлэҕэ-хамнаска бииргэ үлэлиир дьонун түмэ тардар Роман Михайлович быйылгы дьыллаах үүнүү туһунан санаатын маннык үллэһиннэ. 16 сылым наар бурдук хаһаайыстыбатынан үлэлиибин. Онтон, конечно, сорох дьылга үүнэр, сорох дьылга үүммэт, түһүүлэр, такыылар элбэхтэр. Быйыл холобура курааннаан ити эбиэһим ньэчимиэнин кыратык подведи гынна, гааттан алталыы сэттэлии эрэ инженер ыллым. Зато бу эбиэһим арый этэргэ дылы хараам уутун сотто сылдьабын. 11 14 кэлэ турар. Среднем 12 кэлэ турар. Анан ити ханаам көннөрөн ити билим пока үлэбэ хамнас бара турар. Үлэ дьоно сып-сап эбиэттээт, бары анал үлэлэригэр баран сүтэн-оһон хааллылар. Хас биирдии чаас күн былдьаһык, халлаан туран эрэ биэрдэр, бурдук хомуура харгыһа суох түмүктэниэ. Уйбаан Уйгуурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа. Табах буортутуттан сүһүрэн өлбүт киһи ахсаана ядернай сэрии сиэртибэлэригэр тэҥнэһиэн сөп диэн социологтар этэллэр. Киһи тыына хаалыыта билиҥҥи үйэ эндокринологиятын сүрүн кыһалҕатынан буолла. Маныаха Дьокуускайга табах дьаллыгар ылларбыт дьону эмтиир ресурснай киин арылынна. Биһиги уста бөлөхпүт киин үлэтин кытта билистим. Урут никотин, табах буруотун сүрүн дьаата эбит буоллаҕына, билигин 210 көрдөрүүлээх радиоактивнай полоний диэн буолар. Ол эбэтэр күҥҥэ сүүрбэ табаҕы тардар киһи сылга 200-тэ 300-тэ рентгени ааһарыгар тэҥнэһэр эбит. Табах буруотун кытта радиоактивнай изотоп, сибиниэс, висмут, калий, полоний, цезий курдук элеменнэри бүтүннүү тыынар эбиппит. Никотин спидыттан ханнык да эпидемия содулуттан элбэх киһи өлөр диэн дакаастанан турар. Киһи организма диэн сыалай система буоллаа дии. Биир ол тыҥа ыарыыта эрэ буолбатах, араас ыарыы барыта туохтан быар, бүөр эмиэ итиннэ дьайы табах дьайыытыгар гынар. Атын ити омуктар уонна ити Российскай Федерацияҕа маннык аһыллыбыт кабинеттар опыттарынан көрдөххө, алта ый устата киһи холобура бу эм көмөтүнэн табахтаабат буолла, ол аата уже табаҕын бырахпыт диэн буолар. Маныаха доруобуйа харыстабылын управлениета маны сэргэ Дьокуускай куорат ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын ааҕыныстыбатын быһаччы кыттыһыыларынан Мединститут клиникатын базатыгар ресурснай киин арылынна. Манна куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга, эмтэнэргэ сэрэтэр үлэни ыытыы тэриллэр. Эмтэнии икки этаптан турар. Бастаан экспресс-диагностика оҥоһуллар, ол кэннэ киһи тыҥатын туругун көрөр спирография уонна тыҥаҕа угарнай газ төһө баарын быһаарар смокилайзер диэн чинчийиилэри ыыталлар. Мин табахтыыр дьону утарабын. Мин бэйэм буоллаҕына сопка барбын. Студенческий отряд правопорядка студгородокка табахсыттары тутабыт, бабабыт. Ол иһин табахсыттары көрө-көрө хайыбыт, тохтотобут, табахтааман диэбит. Уонна табаарыстарым бааллар табахсыттар. Аттыбар табахтаама диэн этэбин хайыбын. Хыта жаабы диэн этиэхпин барабын. Уонна табахтаабын спордунан дьартын. Иккис этапка эмтэнээччини нарколог уонна пульмонолог көрөннөр туһааннаах эмтэниини аныыллар. Маны сэргэ кииҥҥэ омук сириттэн кэлбит табахсыт Сьюзи манекена лекцияҕа туһаныллар. Табахтааһынтан киһи организмыгар туох ханнык дьайыы барарын итэҕэтиилээхтик көрдөрөр эбит. Ресурснай кииҥҥэ эмтэнии тохсунньу ыйга дылы босхо ыытыллар. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Былытын Уйунскаятынан Саха академическай театры 110 театральнай сезонун саҕалыыр. Быйыл театр баай репертуарын саҥа спектакльлэр хаҥатыахтара. Маны сэргэ республика иһигэр уонна дойду таһыгар айан, үлэ-хамнас, гастрол былааннанар. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэнниттэн артыыстар бастакы көрсүһүүлэригэр биһиги корреспондеммыт Нюргуяна Егорова бара сырытта. Театр директора Анатолий Николаев саҥа сезону кэккэ ситиһиилээх көрсөн эрэллэрин бэлиэтээтэ. Ол курдук киинэ фестивалыгар бастыҥ эр киһи оруола Валентин Макаровка, бастыҥ режиссер Сергей Потаповка биһирэбил киинэ тапталга тигистэ диэн үөрүүлээх иһитиннэрииттэн бүгүҥҥү труппа мунньаҕын саҕалаата. Быйылгы дьылга премьераларынан олус үлүһүйбэккэ болҕомтону баар репертуарбытыгар ууруохпут диэн эттэ. Саҥа туруоруулары эмиэ көрүөхпүт. 96 сыллаахха 93 күнүгэр турбут Бэркэй Бэриэт Бэргэн хайаан да туруохтаах. Олоҥхо театрын кытта бииргэ туруоруохпут. Күлүмнүүр үбүлүөйэ. Аны Манчаары диэн таһаарыахпыт. Сокольника үбүлүөйэ. Ол мына Сокольника бырааспын эмиэ таһаарыахпытын наада. Чэти үс сүрүн кэлиэ уонна бастын хатыта биэ турбут спектакль күлүмнүүр туһунан харысхал киэнэ ону бастын абыйгыныахпыт. Үүммүт сезоҥҥа үгүс артыыстар үбүлүөйдээх сыллара бэлиэтэниэ. Ол курдук театр биир саамай аҕа саастаах артыыһа Мария Варламова Бу алтынньыга 85 сааһын томточчу туолуоҕа. Театр боруогун 1956 сыллаахха атыллаабыта. Онтон ыла үгүс оруол оонньонно. Мария Ивановна даачатыгар чугас дьонун кытта бэркэ сайылаан бүгүн үлэлииргэ-хамсыырга толору бэлэмнээх кэлбит. Отмечайдыам дии саныыбын ити вообще ытык саас последний раз диэммин дьэ онно оттон программалаахпын. Бастаан буллаҕына холобур атырыбактар уонна кэпсээн ырыа-тойук баҕар иккиһигэр табыллар буоллаҕына баар испиктээкил оҕото баар буолуон сөп ол өссө ааҕылла илик үчүгэй баҕайы үлэҕэ тахсар диэн. Сүүрбэ сыл буолан баран Саха театра үтүө үгэһи сөргүтэн икки бөлөх Горнайынан, Ленскэйинэн күһүҥҥү гастролга турунуо. Петр Макаров бөлөҕө 24 чыһылаттан алтынньы үһүгэр дылы Ленскэй оройуон нэһилиэктэринэн Уустаах Избиэкэп Сыгый Кырынаастыыр трагедиятын, Былатыан Ойуунскай оҕоҕо баҕарбыт комедиятын, Николай Лугинов Кустук испэктээкиллэрин көрдөрүөҕэ. Театр дьоно бу күһүҥҥү гастрол диэн билбэккэ сылдьабыт. Онон буоллаҕына, дьэ быйыл хайда эрэ бастакы сүрэхтэнибит буолар. Бу биһи аҥаардастыы спектакльлэри көрдөрө барыы диэн буолбатах. Сахабыт дьонун кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, үөрэн-көтөн кэлиэхпит диэн эрэнэбин. Онон дьэ Ленскэйгэ көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Театр сүрүн былаанынан Казахстаҥҥа, Киргизияҕа бырааттыы сытар государстволарга тиийэн бэйэлэрин үтүө холобурдарын көрдөрөн, үлэлээн, биир идэлээхтэрин кытта алтыһан кэлэр баҕалаахтар. Маны сэргэ Азия оҕолорун иннинэ театр өрөмүөҥҥэ барыаҕа. Ааспыт сезоҥҥа Саха театрын сыанатыгар икки бөдөҥ айымньы турбута. Ол курдук, Платон Ламутскай «Сир иччитэ» уонна Николай Гоголь «Ревизор» комедията. Бу быйылгы үбүлүөйдээх 110 театральнай сезонун Саха театра буоларын курдук алтынньы 17 күнүгэр бу икки улахан спектаклинэн саҕалыаҕа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Тохсананы тыга республика таһымнаах күрэхтэһии быйыл Эдьигээн оройуонугар иккис төгүлүн ыытылынна. Улууска бу спорт көрүҥүн тэрийбит олохтоохтору уһуйбут энтузиаст Эдьигээн строй тутуу тэрилтэтин салайааччыта Юрий Слепцов буолар. Оройуон дьаһалтатын баһылыгын туруорбут бирииһигэр иккис республиканскай таһымнаах ох саанан ытыы күрэҕэ быйыл алгыстаах хонуу ыһыах ыһар сиригэр ыытылынна. Уопсайа хүрбэҕис охчут оҕолор уонна аҕа саастаах дьон икки бөлөххө арахсан блочнай классическай көрүҥнэргэ кииристилэр. Горнай, Муома, Дьокуускай куорат, Эдьигээн бэргэн ытааччылара мустан икки күн устата күөн көрүстүлэр. Манна ох саанан ытыыга Россия сборнайын чилиэннэрэ Розалина Тимофеева уонна Евгения Тимофеева кэлэн кыттыыны ылан, үрдүкү маастарыстыбаларын көрдөрөн күрэхтэһээччилэргэ көҕүлүүр күүһү биэрдилэр. Туонна хаҥа хаҕылааччы охчуттарга тиэмэтэ күүс наада диһаныбын, выносливость, терпение наада диһаныбын, онно сыалы табарга тон дьулуһар Күүстээх санаа наада дии саныыбын. Күрэхтэһии маҥнайгы күнэ икки эргиир охчуттар стартовай ытыыларыттан саҕаланна. Иккис күн финалга киирбит ытааччылар үс инники миэстэлэри ылар иһин кииристилэр. Оттон салгыы абсолютнай киирсиигэ табаны ытыыга элбэх очкону ылан Эдьигээн бэрэстэбиитэлэ Геннадий Парфенов кыайыылааҕынан таҕыста. Биһи манна Эдьигээн улууһугар 2012 сыллаахтан дьарыктанабыт оҕунан. Быйыл дьарыктаммыппыт оттон үһүс сылын туолла. Тон оҕолор иһин сылдьаллар. Сүүрбэччэ оҕо сыл дьарыктыыбыт. Онтон ити оҕолорбут кыра ситиилэрмиттэртэн сылтаан оттон бу маннык оҕолору окко кучуйаарыбыт оттон маннык күрэхтэһии тэрийэбит. Ваша земля нам дала хороший алгыстаах хонуу, как у нас поселок называется Хону, и нам помогла ваша земля, и мы очень благодарны вашей земле и заняли первое, второе и третье место. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсилэр кэннилэриттэн кыайыылаахтары наҕараадалааһын долгутуулаах түгэнэ ыытылынна. Бастыҥ ох саанан ытааччылар харчынан бириистэри, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттулар. Бу тэрээһин үтүө үгэскэ кубулуйан ыалдьытымсах дьонноох-сэргэлээх Эдьигээн сиригэр өссө да элбэх бэргэн ытааччылары түмэн ыытылла туруоҕа. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн. Сочига ыытылла турар Бүтүн Россиятааҕы пляжнай оонньууга хапсаҕайга үс чэпчэки ыйааһыҥҥа саха бөҕөстөрө кыайыыны ситистилэр. Бэҕэһээ хапсаҕайга түөрдүн түөрт киһи алта ыйааһыҥҥа түөрт регионтан кытынна. Киирсиилэр бары кэриэтэ үрдүк тыҥааһыннаах буоллулар. Халбас хамсаныыга үгүс киһи сыыһа туттан күрэхтэһииттэн туораата. Егор Филиппов уонна Петр Старостин инники эргиирдэргэ туораабыттара. Оттон Республика биир күүстээх хапсаҕайдьыта Игорь Сафронеев иккис буолла. Чэпчэки ыйааһыннарга Петр Максимов, Константин Левчиков, Василий Протопопов кыһыл көмүс мэтээли ыллылар. Оттон үөһэ ыйааһыннарга Краснодарскай край спортсменнары кыайдылар. Саха бөҕөстөр уопсайа тоҕус мэтээли ыллылар. Бүгүн оонньуу программатынан түһүлгэҕэ тутуу мэргиирэ ыытыллыаҕа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник. Салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.